Pangalanan lang po, yung may mga hawak na kandila, extra ingat po. Maraming salamat. Grupo ng wala po, iti Karosa, iti Davitreo. Ita Karosa, ito'y Sabon City. Jesus Nazareth. Rumuar matanapo iti Karosa ti Jesus Falls. Babaan ti Palangaywan. Karosa apo iti Jesus Love Field of Women of Jerusalem. Dapat sa kwalan niya po, though shall not be with me in paradise. Enjoy words. Sumarunumat na naapo marumuar iti Karosa ti Calvary. Nicolas Norte, San Nicolas Central, and also he is president of Filipino National High School. Karosa, Ni Maria Criofe, babaen ti mga iwan ti Ito harangan ti pagdaan ti Karosa. Kaya kayo tayo maabot ti 4 nights. Villanueva, heirs of Engineer Purisimo C. Villanueva, heirs of Mr. Andres A. Trinidad. 13920 ladies, San Joaquin Sur Pastoral Station. Again, Saway, Mr. Perfecto M. Guadilla, and Mr. Teleforo M. Immaculada. Danggayan lang po, ini Barangay San Marcos. Karosa de Maria Magdalena, babaen man amo ti Panangaywan, heirs de Felicidad J. Fontanilla. Batan ang kumakapo malagpunan ti pagdaan ti Karosa, ti awan kanila. Lumual matanapo iti Antonio Islao.
Knights of Columbus. Masalubong in the municipal employees are led by our beloved mayor, Mayor Franco Siguma, and the young members led by Vice Mayor Antonio Escal. Ulitin mi amo, naging ilang tao dito ikikit ka sa mga naapit ka sa mga heirs of Felipa A. Estacio and Santa Monica Parish. Ako, sunod ito,